Mông anai Jrai New Free bơni ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Mơ̆ng thưr krăp hrơi mông, brơi kơ ană ƀuôn sang sem lăng ră anai ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi dleh dlan hăng kơpul mă bruă tŭ anih čăt tơngao yua tơbiă mơ̆ng tơlơi rŭng răng lŏn ala lu anih lu kwar. Anŭn mĕt wa yua hơget lĕ ta ƀuh ră anai tơlơi rŭng răng tar ƀar anih tơƀă kwar, tơlơi blah ngă, tơlơi rơmon pa, tơlơi kơnăp tap, tơlơi rŭng čar tih rŭng čar anai tơbiă mơ̆ng tơlơi hơdip lu tơlơi rŭng djăp čang mơnuih ƀơi lŏn ala anai. Anŭn mrô sa Cộng sản Việt Nam ñu lợi dụng mông anai tăm yơh, kiăng pơtai hrơi, tui kaih mông. Laih dơ̆ng ñu yua hăng tơlơi tui kơ ñu pô. Anŭn anai mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbưi yang ƀuôn sang khăp pap, pih păng ih tŭ čang rơmang sui thun jun blan laih. Anŭn anai mông anai kơmơi mơđung biă kơ tơlơi mơdah ră anai tui hăng arăng ƀuăn. Laih dơ̆ng kơpul ƀôn hơkŭm mă bruă kơñăm kơ lŏn čar Việt Nam kiăng ñu brơi pơtlaih mơnuih dŏ amăng tơlơi kơnăp. Laih dơ̆ng brơi rơngai kơpul djă mơnuih hơdip ană ƀuôn sang Đêga ta pô. Amăng anŭn wơ̆t kơ Yuan ñu đuaĭ čar tih đuaĭ čar anai kiăng hmâo tơlơi rơngai mơ̆n. Yua hơget kơmơi kiăng ră ruai mơsĕ anŭn. Yua anŭn lăm blan 5 anai mơ̆n kơ tơlơi răm đung Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Laih dơ̆ng 47 quốc gia anŭn kơ tơlơi tơña laih ră ruai kiăng mơjưh mơnơ̆ng mơnuă laih dram gơnam kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Tơdah ñu ƀu ký kết ôh kơ tơlơi hiệp định, kơ tơlơi ñu ƀuăn krơ̆ng hăng thương mại. Laih dơ̆ng ký kết hăng tơlơi lŏn čar arăng tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng rơngai đĭ piar laih dram gơnam mơnơ̆ng kơjăp. Kơ tơlơi anŭn yơh arăng či brơi, arăng či djru gơnam ñu. Tơdah thun anai, thun 2024 anai, mĕt wa ah, ñu ƀu ư ôh, laih dơ̆ng ñu ƀu ký ôh. Tơlơi anŭn kiăng tui ta sem lăng ta ƀuh. Ñu ƀu tui ôh, nao ƀơi anăp ƀôn hơkŭm, tŏ mơ̆ng blan thun anai, ñu ƀu dưi mŭt tơma mơnơ̆ng mơnuă hăng čar arăng. Anŭn tơlơi tŭm klŭm kơmơi mơđung, tơlơi yăt lĕ, ayŏng adơi ƀôn lan. Mơi mă tơlơi pơhing, Yuan pia tơlơi pơhing thông tin tổng hợp, brơi kơ ană ƀuôn sang Đêga ta sem lăng. Yua hiư̆m ƀơi, Yuan anai ñu kaih hrơi. Samơ̆ Yuan anai ñu thâo pơtai hrơi, ñu ƀu thâo krăn ôh kơ bruă laih dơ̆ng arăng kiăng pơjưh mơnơ̆ng mơnuă ñu. Yua anŭn anai lĕ jing arăng hmâo cảnh báo tơ ñu hlâo. Hăng tơlơi pơhing anai, brơi ñu ƀuh laih dơ̆ng ñu thâo krăn kơ bruă hơget ñu kiăng ngă. Bruă hơget ñu ngă, bruă hơget ñu ka ƀu ngă. Laih dơ̆ng pơ ană ƀuôn sang ta hiư̆m pă bruă ƀơi ta dưi mơdah laih, bruă ƀơi ta ka ƀu dưi mơdah. Tơlơi anŭn ta dŏ sem lăng ră ruai kơ tơlơi mơđung, ră ruai Jrai New Free anai. Anŭn tơlơi tŭm klŭm ta dŏ čang rơmang ră anai lĕ kiăng pih păng bruă tŭm klŭm phung djuai ƀuôn sang Đêga ta, dŏ anih čar tơngao, lĕ wơ̆t plơi pla ta dŏ anih lŏn čar tơngư. Brơi ta thâo pơmĭn, lĕ pih păng bruă brơi ta sa tơlơi mĭn, sa tơlơi pơhiăp. Hơnai ta thâo khăp kơ sang anŏ lŏn čar kơ ta pô. Anŭn tơlơi rai Yuan ñu ngă, lu mơneč ñu thâo laih. Ƀing djă bruă. Ñu ƀu dưi krơ̆ng ôh hăng luật quốc tế, samơ̆ ñu mă ană ƀuôn sang ta pô. Tui ta ƀuh ră anai lĕ hiư̆m pă. Amăng thun anai mơ̆n ñu lĕ. Laih dơ̆ng ñu či iâu pơƀut ƀing Yuan, či iâu pơƀut ană ƀuôn sang Đêga ta. Hơnai lĕ ñu iâu pơƀut laih, ñu ka ƀu tŭm nŭm ôh. Tŏ mơni pơanăp dơ̆ng, dŭm djă bruă kơnuk kơna. Laih dŭm dŏ amăng xã, amăng huyện, amăng tỉnh, ñu či iâu nao pơ Hà Nội dih. Laih dơ̆ng ñu lĕ nao hrăm, laih anŭn mơdah bruă. Samơ̆ mông ñu iâu pơ Hà Nội anai yơh, ană tring ƀuôn sang Đêga. Ñu mă rup, laih dơ̆ng ñu brơi đối thoại hăng Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Anŭn arăng tơña tơ ñu Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc tơña ƀing ñu tăm yơh hiư̆m pă ƀing ih kiăng dŏ, ƀôdah hiư̆m ƀơi ih hơdip hăng kơnuk kơna Cộng sản anai ñu kiăng krit ih. Tui anŭn tui mơi hmư̆ hlâo kơ tơlơi arăng iâu kiăng iâu ană ƀuôn sang Đêga ta dŭm mă bruă kơ Yuan. Laih dơ̆ng tŭm klŭm ƀing ngă nai, ñu lĕ yap mă bruă Yuan sơi anŭn ƀing ngă nai anai. Ƀing ngă bộ đội anai. Ƀing dŭm mơ̆ng ñu iâu kơ kông cách mạng anŭn. Dŏ amăng xã amăng huyện ñu iâu anŭn pih yơh. Anŭn tơlơi anai tơdah ta pơhiăp. Tơlơi anai lĕ yua dah arăng nao mơ̆ng tơlơi vấn đề kơ nhân quyền anai lĕ arăng khŏm thông qua người dân. Người dân lĕ arăng đuaĭ arăng mă ƀing tơpul anai, ñu mă ƀing tơpul ta ană ƀuôn sang Đêga ta anai yơh. Ñu ngă bia đỡ đạn kơ tơ Liên Hợp Quốc ngă tơ ñu. Samơ̆ ană ƀuôn sang ta anăm wơr ôh ta, tơlơi phiăn kơ ta Yuan pia phong tục tập quán ta lĕ ƀu djơ̆ mơsĕ tơ ñu ôh. Hiăp kiăng ta ƀuh, rơwe kiăng ta thâo. Gơ̆t ta ƀuh, ta ƀuh lŏn ala ta abih, ta ƀuh ană čư̆ čan ta lu, kơnung djuai ta lu kơ lĕ tơnap. Pơ kiăng ta thâo, gơ̆t ta thâo, ta thâo. Ƀing ƀuôn sang Yuan anai ñu ngă mơneč. Laih dơ̆ng, ñu mă pô anai phui pô dih, čem pô anai pô rin pô dih. Lŏm ta kơ ñu ngă. Anŭn anai mơi mơtă tơ anŭn yơh ƀuôn sang. Samơ̆ anai lĕ ka truh thun blan ñu iâu tơ ih ôh. Anăp anai hlâo dơ̆ng či iâu yơh tơ ih. Pơ mĕt wa khua mduôn ayŏng adơi plơi pla dŏ anih čar rơngiao. Mơ̆ng anai mơ̆n, tơ ñu, ƀing tơpul djă bruă ñu iâu cố vấn kơ Mi, kiăng iâu kơ ană ƀôn sang Đêga ta, laih dơ̆ng tơña kơ bruă, laih dơ̆ng yua hơget ană ƀôn sang ta nao hăng tơlơi gum gôp, yua mơ̆ ană tring ta ka ƀu thâo pơjư̆ ôh. Anŭn ta kiăng tơña. Laih dơ̆ng ƀơi kơ tơlơi plăk ƀơi anih čar Mi lĕ ka ƀu hmâo čih lơ̆m mơ̆n kơ bruă mơnuih djai brŭ ơi yă đưm đă hlâo adih. Pơ anih čar Mi ñu ka hmâo plăk ôh. Yuan pia nghĩa trang anŭn. Anŭn anai rĭm čar arăng hmâo sĭt yơh, kơ tơlơi arăng čih čar, tơlơi arăng tơlơi Yuan čih tơlơi Yuan mơ̆n. Mi čih tơlơi Mi, djŏp čar arăng čih, samơ̆ arăng điêt ană ƀôn sang ta ka hmâo čih ƀơi kơƀang plăk anŭn. Ta ơ čri lĕ kơƀang đa lĕ plăk anŭn čih. Mơ̆ng tơña ka hmâo ôh. Tơlơi anŭn anai ră anai lĕ ană ƀôn sang ta lĕ, ta ƀuh anai lĕ ñu glăk prăp met, tui ta ƀuh tơlơi prăp met hiư̆m pă ta ka ƀu thâo ôh. Ñu djăl hă kah ta ƀu thâo ôh tơlơi anŭn. Samơ̆ kiăng tui ta ƀuh, arăng mă bruă laih nao dua gah lan, laih brơi hăng tơlơi krăp djơ̆ kơ ană tơpul tring, hăng tơlơi Mi ñu čang. Laih ta dŏ čar pă čar nao dŏ, pă čar nao, brơi ta thâo hrăm, brơi ta lăng kơ̆t hmâo quyền lợi kơ ta. Anăm pơmĭn ôh lĕ quyền lợi kơ ta sa mă bruă anŭn, tuh jia kơ Mi anai, tuh sang, tuh lan, ta quyền lợi kơ ta ka ôh. Tơlơi anŭn kơnơ̆ng ta mdrŏng brơi kơ arăng đôč. Quyền lợi ta pô kiăng ta hmâo Yuan pia, tơlơi pia phong tục ta, phŭn akha ta, dòng dõi họ hàng ta, ta ka hmâo pơdah ôh tơlơi anai. Arăng ƀuh, ta hmâo kơnung djuai, arăng thâo, ta hmâo lŏn ala. Samơ̆ kơ ta pô ta ka ƀu thâo ngă ôh. Anŭn arăng dŏ lăng. Anŭn kơ tơlơi mĕt wa ană tring ƀôn sang Đêga, kơ dŏ anih čar rơngiao. Brơi ta ih pơmĭn pơñen kơ lĕ tar ƀar mơnuih djăp ti wang brơi hiư̆m pă ta ih mă bruă. Laih dơ̆ng thâo pơlir, laih thâo tui ĕp kơ̆t ta ngă laih. Bơni, lĕ bruă kơ̆t ta ka ƀu tui ngă ôh, ră anai ta tui duah, tui sem, ta pơlir pơgop gơ̆. Čang čê ta hơdip lŏn ala anai. Yua dah anai ih ƀuh laih. Sui thun laih. Tŭm ta či hơdip lŏn ala anai. Ră anai ta ƀuh tar ƀar mơnuih tơlơi truh. Tơlơi truh lŏn pư̆ čư̆ mơgơi. Laih dơ̆ng tơlơi mơ̆n pa, laih dơ̆ng tơlơi hil čar anai, nĕč čar adih, tơlơi đaŏ brung, tơlơi đaŏ anai, tơlơi đaŏ rŭng răng či adih. Samơ̆ brơi abih bang ayŏng adơi plơi pla. Brơi ta ih thâo pơmĭn sa jơlan. Tơlơi anŭn mơ̆n kơčŏk đôč. Samơ̆ ta kơ̆t ta ka ƀu tui ngă hơnai brơi ta ngă bĕ. Ta ngă anai yơh kơ hmâo tơlơi phiăn. Ta ngă anai yơh hmâo lŏn čar kiă kriê lŏn kơ kol hơjăn. Hơdôm rơnŭk tơm gưl ta či tơgơ̆n dơ̆ng. Anŭn anai mĕt wa ah, kơmơi mđung tơlơi yơh tơlơi anai, brơi ih sem hmư̆ kơ tơlơi ră ruai. Ră anai, kơ tơlơi video pơtlon hăng màn hình anai. Nhân quyền Việt Nam 11 tháng 5 năm nay được cử hành giữa bối cảnh Hà Nội ngày càng bị lên án vì không ngừng gia tăng đàn áp, giam cầm, bịt miệng các nhà bất đồng chính kiến với các vụ bắt giữ, bắt cóc và các bản án tù nhiều năm vì các tội danh chung quát như lợi dụng các quyền tự do dân chủ hay tuyên truyền chống nhà nước. Dân biểu Chris Smith của New Jersey sẽ reintroduce, tức là sẽ bắt đầu lại cái dự luật Yua hiư̆m pă kơ ta thâo ƀuh ôh kơ tơlơi anai. Arăng 2001. Hy vọng chúng ta sẽ có một cái dự luật và một cái nghị quyết sẽ được tiến hành trong vòng tương lai trong tháng này. Đó là điều rất mong mỏi để cho các tình hình nhân quyền Việt Nam sẽ được sáng tỏ hơn, sáng tỏ những cái hành động, những cái gọi là đàn áp của Việt Nam sẽ được chính quyền Mỹ lưu ý tới rất nhiều. Thực tế ra chúng ta là cộng đồng Việt Nam, chúng ta phải nhắc nhở họ nữa. Họ nói một chuyện, trước mặt chúng ta họ sẽ nói họ sẽ làm này, làm A, làm B, làm C. Nhưng chúng ta phải có người đại diện của chúng ta. Ví dụ ngày hôm nay tôi thấy có một chủ tịch cộng đồng mới, Việt Nam vi phạm nhân quyền, thì anh nên liên lạc với các dân cử ở đây. Chỉ thứ Hai vừa qua thôi, Việt Nam đã đưa ra dự luật yêu cầu những người sử dụng mạng xã hội phải đăng ký danh tính thật với thông tin cụ thể, địa chỉ và cả số điện thoại. Điều đó là họ có thể gõ cửa nhà bạn trong đêm bất cứ lúc nào nếu họ muốn. Thượng viện và Hạ viện Hoa Kỳ thông qua luật và sau đó được cựu Tổng thống Bill Clinton ký ban hành từ năm 1994, chỉ định ngày 11 tháng 5 là ngày nhân quyền Việt Nam nhằm thúc đẩy Hà Nội tôn trọng các quyền tự do căn bản của người dân. Hàng năm, thì lễ kỷ niệm Ngày Nhân quyền Việt Nam 11 tháng 5 được tổ chức long trọng tại trụ sở Quốc hội Hoa Kỳ dưới sự bảo trợ của các thượng nghị sĩ và dân biểu thuộc cả hai đảng Dân chủ và Cộng hòa. Mơ̆ng ta pơlir kah ta hmâo prăk. Ta mŭt tơma arăng, mŭt tơpul arăng. Tui mŭt Quốc hội Mỹ ta tui chỉ trích kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Tơlơi anŭn ayŏng adơi. Anŭn mông anai Jrai New Free bơni ƀuôn sang sem lăng. Mơ̆ng mông dah tơ̆ng đi rơbăn anai bơblai. Sem hŏk mơak ih anăm wơr ôh kah pha brơi video kơ mơi anai lu mơnuih thâo. Leh anăm wơr ôh brơi mơnuih ană ƀuôn sang Dega ta pơñen klă abih bang bruă kơ ta ngă. Bơni ƀuôn sang khăp ih.